Nyob zoo hnub tshiab rau kuv cov phooj ywg sawv daws. Tag kis no ces kuv tuaj mus kev dej, peb puas pom kev hnub peb tawm no os, kuv mam li tuaj mus kev dej yom. Rau qhov tias koj tuaj ntxov los tsis tshua tau luag thiab, yus ib leeg ces tau kom pom kev mas tuaj. Kawm twb tuaj zaum nyob lawm no ntsia qab ntug nquag nquag. No ces lub ntuj kuj tshav thiab, huab kuj kaj me ntsis na yom. Los nag ces qhov twg los qhov fab fab li os cov phooj ywg. Ces tej teb ntshe ces fab dhau. Cov txiv mam mib saum no tab tom pib txim zawm. Yog cov ntxov ces twb pib siav thiab na. Nyob zoo lub sij hawm tshiab dua cov phooj ywg. Hnub no ces twb yog hnub tim 24 lub 5 hlis 2026 na yom. Hnub no ces tsis muaj dab tsi ua los yog tias tsis muaj chaw yuav mus na. Kuv tus ntxhais nws tsis xis neej na yom, nws tsis xab npais li Nplog hais na. Nws mob mob ces zov nws xwb yom. Zov nws nyuam qhuav coj nws mus puag tom xuv xa las los yog tom hoob maum rub nyuj los na. Ces no nws pw tsaug zog lawm ces kuv tsis muaj dab tsi ua ces kuv tuaj mus xauj txiv kub ntxhais ib pliag tim tsev, tuaj mus saib nws nyob li cas yom. Laj kab mas ti kev tiag tiag. Ib co txiv lws zoov hmab no na. Cov no yog txiv lws zoov hmab na yom. Cov daim nplog ntiag no yog txiv lws zoov hmab. Cov no peb hu li lws zoov hmab ntoo no na yom, tsis yog cov me me, cov tej tsob me me qis qis, cov no yog cov txiv lws zoov hmab ntoo na yom. Qaub tshaj plaws na tsob txiv no na. Nws kuj tsis yog lub txiv lws zoov thiab, nws kuj tsis yog lub txiv lws zoov hmab thiab. Nws zoo li lub txiv lws zoov hmab tab sis nws kheej zog lub lws zoov hmab thiab nws loj dua yom. Tsob no peb hu li lws zoov hmab ntoo no, tsob no qab qab no, tsob no na. Tsob no yog yawg laus Neej Xyooj tsob. Tsob no mas kuv xis kawg nkaus na, tsob no ib lub ntawd ces txaus ib yim neeg kiag noj na yom. Rau qhov tias ib lub ces koj yeej ua tau ib tsuag khib puv puv. Coj nej mus saib txiv ntxhuav xab. Txiv ntxhuav xab muaj ib lub taub siav saum no, tab sis mas tsis muaj siav nyob. Taub siav lub no, lub no yog lub zes siav na yom, nws tsis muaj siav nyob ces siav tuag tas los yog siav tsiv tas ces nws mam li ntov tim hav zoov mas coj los dai coj los pav ntawm tsev no. Nws tsis yog ua rau ntawm no, ua rau tim hav zoov tab sis niag txiv ntxawm nws mus nqa tim hav zoov los yog mus ntov tim hav zoov los ces coj los tsev thiab yom. Haib kawg lub no na, lub no taub siav na. Ub, hnub no pom huab tsis tshav ntuj heev na hnub no na. Tej zaum ntshe ntuj yuav los nag na ib pliag no. Kuv pom huab xwb, pom huab niab yom. Tej no ces cov neeg tsis nyob tas, cov ua teb nplej ces Zoo yam li niag txiv ntxawm uas lub tsev ntawm no na, txiv Nuj Pag na, nws coj niam hlob niam yau coj tag cov me nyuam mus tim teb mus them teb mus rov nroj yuav cog nplej na. Yog mas yog muaj niam yau thiab me nyuam coob kawg. Nej caij no me nyuam qhav ntawv tas ces coj me nyuam mus si. Ub, twb tsis muaj neeg li, muaj tshwj xwb sav tshwj. Txuj ci Xyooj na. Nej nyob lub zos dab tsi no? Nej nyob lub zos Phu Das los? Puas muaj hluas nkauj na? Tsis muaj los? Koj puas txawj tham hluas nkauj mas? Koj yeem tham hluas nkauj los koj yeem kawm ntawv mas? Los koj mus kawm ntawv koj tau nyiaj rau los? Los, rau siab kawm ntawv li ntawd las. Rau siab kawm ntawv lawm thiaj li, no, hluas nkauj thiaj nyiam. Los, ua li ntawd na. Mas lwm xyoo mus tso koj mus kawm ntawv kawm hoob a nub npas mas koj rau rau siab kawm ntawv na. Rau siab kawm ntawv kom koj kawm ntawv keej keej ces nim no mam mus tham hluas nkauj na. Hnub no ces kuv los lo daim taw tiab no ua, tseem mus sib txeeb qhob noom noj. Ib hnab ces muab faib ib leeg ib daim ces sib txeeb sib txeeb. Qhob noom los? Leej twg yuav los? Phob yuav los? Ua yuav noj qhob noom mas qab tiag. Sib txeeb sib txeeb. Nag hmo ces wb muab ib daim cev tiab ua tau na yom, ces thiab no wb los ua daim taw tiab os. Hnub no xaws ib hnub ces xaws tau no na. Xaws tsis qig li thiab os, taw tiab ces nws ntau ntau na, ntau ntau ces nws xaws tsis qig thiab yom. Los twb tsis tau nyiaj thiab os, koj ua tau ib daim ces tau ib lab na yom. Yuav tsum yog koj rau rau siab ua mas thiaj 10 tawm hnub koj thiaj ua tau ib daim thiab os. Hnub no mas tshav kub tiag tiag li os cov phooj ywg. Qab ntoo tseem xiav xiab ho cua tuaj nplawm ntws yom. Tshav kub tshaj plaws cov phooj ywg. Hnub no mas yog mus ua teb mas puas khawv xwb. Tshav kub tiag tiag. Nej mus dab tsi? Los, yog puas muaj dab tsi lauj kaub cub? Los, los. Tab sis koj yuav tsum muab tsau li, koj tsau li no no tag kis koj sawv ntxov mam cuab koj paub kawg yom. Yus muab tsau dej rau tiab na. Cov no tsau tas no koj cia li tsau na. Tab sis qhov no koj ua ob zaug tsau. Ib lub, kuv pheej yog kuv mus ua si los ces kuv niam kuv txiv thiab kuv cov noob lawv noj mov tas ces tshuav kuv ces kuv los noj, kuv los kib qe noj na. No na mas. Txiv Koob Ntsais peb tuaj mus lab dej, tsis no twb tsaus ntuj peb mam li tuaj. Sab tod ces neeg coob coob ces peb tsis pais tod, peb tuaj nram no. Tej tshav ces nco paj lug los nag tej nko ntsis muaj hluav yom. Tab sis kuv yeem qhov nco paj no yog, qhov tias yog los nag koj caij tsheb laj ntxuav tsheb no. Ua, nej ua ntej kuv tos ntawm yub no. Xyov, tau tuaj. Txiv Koob Ntsais thiab kuv tus thaub lawv mus ntej nrad na, ces kuv tseem tos ntxawm Yub yom, ntxawm Yub tsis tau luag thiab, ces kuv tseem tos nws thiab, tos nws wb mam lawv qab. Rau qhov tias nws kuj tias nram no ces nws tsis tshua tau luag no, nram no mas yog thaum ntxov ntxov no mas yog yus ib leeg yus tau luag kawg yom, tab sis yog yav lig tsis muaj neeg tuaj es yuav tsaus tuaj ntawd ces yeej tsis txias ces kuj tsis tshua tau luag na. Ces yog cov siab loj loj ces thiaj li tau luag tuaj, cov siab me ces tsis tshua tau luag, rau qhov ntawm no muaj tuaj ntxam doom nyob ze ze na yom, ces tsis tshua tau luag. Tsab no thaum txog peb caug ntxawm Theeb tuaj mus txiav taws nram hav tuaj ntxam doom mas yus mus txiav kiag ntug tuaj ntxam mas liab vog mas ub rhiab rhiab neeg thiab, tab sis mas yus xav tias lawv ho muaj lawv ib hom neeg lawm no ces zoo nkaus yus ho siab loj dua yus ho tsis ntshai thiab yom. Hloov qhov muag niam tau na. Hloov daim ib rau ces koj mus xaiv daim cov niag iav yam ntxheej lawm, cov niag daim sab nraud yam ntxheej lawm su, nws loj kiag ib thawm ces zoo nkaus li nws nti tau cov qhov muag tuaj zog. Ib hnub tuaj da dej nram no xwb, tsis tuaj nram no los tsis muaj dej da ces tsuas tau tuaj nram no dua yom. Sib yaum tau ob peb leeg tuaj. Nws tsuas tau niag ciaj ua ntej txog tom tes li os. Tus no yog me nyuam yaus mas khawb tsis tau tus no. Rau qhov tias me nyuam yaus tes ncav tsis txaus tod yog. Thau kiag los, thau kiag los no. Tom teb tsuab cab, thaum peb nyob Amelikas teb thaum me nyuam yaus yus mus ntes cw nram hav dej ntawd tom tes tas li. Tab sis cw mas tsam tom tsis mob ne. Cw tej tsis mob npaum cov ko. Cov no mas tom tshuav quaj los. Me nyuam yaus ces tom ces kwv quaj li. Tau kiag na. Tau los. Tau xyuas los cas. Loj tas. Loj tas. Kuv coj mus tso av rau neb mam saib na. Kuv tso av, tso cov av no kom nws liab liab rau neb mam ntsia na. Vaj Lis pom na. Vaj Lis pom nkag lub qhov ces kuv khawb rau Vaj Lis yom. Lub ris liab, lub ris toj siab tiag loj thiab yom. Toj siab yom. Lub ris toj siab. Lub ris nqhuab, lub ris nqhuab, lub ris liab, lub ris toj siab. Loj tag tas niag txiv li no. Yog niag maum yuav muab tso tab sis niag txiv ces aus lawm na. Rau qhov niag maum ces nws muaj ib plab me nyuam ne yom. Tej tug muaj me nyuam thiab nws tseem yuav yug me nyuam ne. Tau kiag na. Koj pom nyob twg los nyob ntawm. Kuv tseem mus yees movie. Ntshe nws tuaj tim txiv Kub Ntsa lawv ho peb los kuv los txoj tod los ne. Tseem nrog txiv Kub Ntsa thiab txiv Kheem nkawd mus yees movie ua si na ha. Los txog tsev no ces los pom kuv tus niam tsev nws tab tom ua poov xab na. Ua poov xab yuav ua mov cawv na. Kuv tus niam tsev no lawv yog cov xwb, noj mov cawv ces lawv yeej ib txwm ua ua puag tom niam tais los na. Ua tim teb noj kiag na. Twb tuav tau ib tshuaj khib qhov no yom, tab tom tuav tuav ib tshuaj khib, ho twb tuav tau ib tshuaj khib pem no thiab. Ho tshuav ib qho no thiab yom. Ub, cas neb muab neb tus roob ris ci tau daj luaj me ntxawg. Tus roob ris no yog tus puag ta kuv tus tub hlob khawb nram dej na, loj tshaj plaws li daj nruv na yom, loj nkaus plaub nti na. Roob ris liab na. Ub, yog kuv tus tub ntxawg vam luaj. Kuv tus tub ntxawg mas vam tas. Ib pliag no ces tus niam tsev nws twb xuab tau npaum no lub na. Suav muaj tsawg lub me ntxhais? Ub, 11 yog 21 los? Ub, kuv tus ntxhais kawm ntawv keej kawg na. Kab tias nws kawm ntawv keej ib yam kuv thiab na, kuv tus ntxhais na. Kuv los yeej kawm ntawv yeej keej kawg thiab os. Kuv tus ntxhais mas tej zaum nws yoog kuv na, ho pab tub yoog niam, ub, vam tiag na. Haib kawg, tso dag xwb os. Cov no ces cov poov xab ces zoo no na yom. Yuav coj, thaum twg tau ces yuav coj mus ua mov cawv peb noj na. Cia ib ob hnub, yog ib ob as thiv los ob peb vij tom ntej no tso na, peb mam li tau noj ua ke na yom cov phooj ywg. Zoo li no tiag yom. Ua cas lub lauj kaub dej ho tsis tsawv li? No ces yog 6 moo rau ntawm peb lub teb chaws no los yog peb lub zos no na, 6 moo. Saib hauv xov tooj no mas twb tsis lub twg yom, tab sis saib tiag tiag no mas zoo nkauj tas na ces no. Ces Txij li ntawm kuv pob tw no rau pem ces ntxoov ntxoo tsaus ntais yom, ntuj tsaus ntais tab sis sab tim mab daum zos mus rau tim roob dub tim no mas cov muaj ib tug duab tshav ntuj ci iab zoo nkauj tshaj plaws cov phooj ywg, tab sis tshav kiag qhov no nkaus na. Dhau qhov no rau sab tim Phuab Xeeb Leeb ces mus rau tim Dam Oo tid ces tsaus ntais na yom, thiab sab Naj Mauv tus na. Lub sij hawm no ces tuaj txog pem xu khuj pem no yom, xu khuj pem no ces yog pem hoo hias tsev kawm ntawv pem no na ces ntsia rau sab pas qhaus tid tab tom lub hnub ntsa ntsa rau sab pas qhaus tid yom. Ces no ces lub hnub yuav poob na, sab hnub poob nyob rau kuv lub pob tw sab tom no na yom, ho tim no ces yog sab hnub tuaj. Ces lub hnub tab tom teem roob yuav poob ces ntsa iab rau lub roob Phuab Xeeb Neeb no na yom, lub roob Phuab Xeeb Neeb no ces zoo nkauj tiag tiag na. Tshav ntuj ci iab xwb na yom. Ob hnub ntawm i coj txiv kub ntsais wb mus saib mas kuv ntshai tiag tiag li os. Kuv hais txog cov pob tsuas tim no xwb ces kuv yeej rhiab pob tw li na, rau qhov tias tob li tob na yom. Zoo nkauj kawg. Koj twb tuaj thaum twg qhov no? Los koj nyiam pem no dhau ces kom pov thaub tuaj ua ib lub tsev pem no rau wb nyob xwb yog. Twb muaj lub no ne yom? Zaum yom? No kawg thiaj tsis sab sab yom. Qhov no mus rau Luam Phab Npas yom. Nyob rau ntawm no ces txiv kub ntsais thiab txiv keem nkawd niaj hnub tuaj yees duab rau nej saib, yees movie rau nej saib tab sis kuv tsis tau tuaj na, kuv tsis tau tuaj yees dua yom. Pom ob tug niam ntxawm nrad tseem sib muab txiv tsawb noj thiab na yom, ib tug muab txiv tsawb rau ib tug. Qhov no los puag nrad ces yog mus Luam Phab Npas na. Ho sab tom kuv pob tw no no ces, los yog ntawm kuv sab xis no ces yog yuav mus rau Vias Cas na, Vias Cas rau Xiav Khuam pem thiab yom. Nyob saum txoj kev no cas tob kawg thiab. Pom ib tom kev puag tim, tim yog tim Laj Lus Oo na. Laj Lus Oo yuav mus rau kev Phaj Khom, mus rau Phaj Xab Deeb. Ib tug txiv ntxawm lub tsev ntawm no mas xis nyob kawg na, nyob tom no mas ntsia ntsoov rau puag tim Phaj Xab Deeb yom. Tus txiv ntxawm tom no nws lub npe hu Txiv Pov no na. Txiv Pov, nws muaj ob qhov chaw nyob yom, tim no yog niam yau lub tsev, ho niam loj lub tsev no ces nyob rau puag pa tas qhov kuv tsom tim qhov yuav mus rau Luam Phab Npas tim. Ho lub tom no yog niam yau lub, Txiv Pov thiab Txiv Pov tus niam yau nkawd lub na yom. Kev ces ncho pa lug li no na. Nyob rau peb txoj kev 13 no ces tsis paub hais li na yom. Yog tshav txog ob hnub ces ncho pa lug npaum no na. Ho yog tias yog los nag kiag ces kev ces nkos ntsis nkos ntsuav xwb twb tsis paub caij tsheb tag nrho li na yom. Txoj kev no puas tas nws tsis muaj yas thiab tsis muaj pob zeb, nws cia tshuav cov av xwb. Tsaus ntuj na cov phooj ywg, tsaus ntuj lawm ces peb sib ntsib li no, lub sij hawm peb mam li sib ntsib dua yom. Es ua tsaug rau nej txhua tus uas nej txhawb txhawb kuv na, nej txhawb txhawb kuv, kuv thiaj li puv subscribe yom. Ua tsaug rau nej txhua tus na, uas nej tseem muaj txoj kev txhawb nqa kuv tus niam tsev wb thiab. Nej txhua txhua tus uas nej cov caum kuv hauv no na yom, tsis hais tus tuaj tshiab tus tuaj qub thiab cov tseem yuav tuaj li na. Ib lo lus qhuas ua nej sawv daws tsaug na, peb mam li sib ntsib dua na.